Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, nakuna ni Celia ano kasapulan dala kay Ignas ken Gardo ti kwarta. Si dadaan da ito'y amang tedkadakwada iti pan na kaispal, nagiti amo na iti ikot ni Lindon. Iti dayta matlagon daway, nakapungtot ni Diana ken ni Doña Dolores. Gaputa nakita na nakasaklot ken ni Brando. Nagkid daw iti pamakawan ti baket. Gapu iti dayta ngay naramid na. Naglabas pa iti oras. Sinapol manan ni Diana ti kwentas na iti silid na. Ngem napaay lang daytoy. Dagos ngay masidag kan kuana ti Donya. Ket nagpambar daytoy asaan a makaangas. Gaputa na sayar ti Regnana iti naibagakan kuana ni Diana. Iti sabali abangir, nadakamatan ni Celia kanila kay Ignas ti pudno na pasama kada Diana ken Ruben. Iti mismo akalaysada. Kabayatan na, agsarsarita dalindon, ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Kurang kanya, no ibagaklaan nga ayatan ka. Ti kayat ko, nalablabas pa nga balikas. Anya ti kayat mo asawan, Lindon? Diana. Saan? Di mo aramidin day ta, Lindon. Di mo agkan ti bibig ko. Anya? Mabalin ka di nga ikanak pa iti gundaway. Sakbay nga itid ko ti kayat mo. Ngam, Diana, diya kon malapdan pa itirik na. Agsublitan iti mansyon, Lindon. Kayat kon ti agawid. Nauma ka din dito yung rest house ko. Saan nga iti dayta? Pasensya kan, no jak pa'y maitid ti kayat mo ang mapasama. Oh. No talaga nga ay ayatan nak. Maawatan nak kuma. Sana bali, ta sa anak mo ta pumanaw. Ti kayat ko asawan. Siyaklat ta ti kaayan ayat mo. Diana. Maawatan nak ka di, Lindon. Kastagayam tinapasama kadakwada, Celia. Wan, Tata Ignas. Celia, nadakamat mo itay, ti maipapan kada Doña Dolores kan Lindon. Ha? Agkadkad ni Doña Dolores, ang makiasawa ni Diana kan ni Ruben. Nimot Lindon, kaya't namat nga asawaan ni Diana. Kasta nga agpaiso, Tata Ignas. No kasta nga rod, may sa kadakwada ti suspek, iti pan nakapaltog ni Ruben. Anya? Uwan, Celia. Nabatadlaangan nga ebidensya ti kasapulan tayo. Dakkel ti pakainaigan da Doña Dolores kan Lindon. Iti kalaat a panagpukaw ni Ruben iti kaldawan ti kalaysa. Tata Ignas, simken mo't idi iti panunot ko. Nga adda pakainaigan ni Doña Dolores iti panagpukaw ni Ruben. Ha? Apay anak ko namday ta, Celia. Gapo talaplapdan na ni Senyorita amang sapul kan ni Ruben. Anya? Tunggal mo dakamat ni Senyorita Diana tinagan ni Ruben. Agpungtot motten ni Doña Dolores. Malagip ko pa'y tinakuna na idi. Asaanan ang masapul asapulan pa'y ni Diana ni Ruben. Gaputan nagpukawan anamin pinsan. Anya? Kanayon pa'y nga ibaga na idi. Anilindon ti rumbang apakiasawaan ni Senyorita Diana. Gaputa baknang. Idinto tamamirmiraot ni Ruben. Diyos ko. Inutan ang malawlawagan ti amin. Sapay la kuma. Tamaurnusan daytoy ariribok. Tata Ignas, Manang Celia. Apay akit kitaan da kami mutlatan ka ni Alana. Uwan ngagpaiso tatan, Manang Celia. Anya ka din ti mapaspasama kada kayo. Ha? Kwa? Maragsakan kami lang ka ni Tata Ignas amang kitkita kada kayo itay.
Kasta nga agpaiso, Gardo, alaw na. Agin inarakop kayo nga main ijesirok ti kayo. Saan yumatan nga okasin ti inarakop yo? Kababain pa kit din. Nakita yung gayam day, Chay. Awan matkit di ti anyaman na. Agayan ayat kayo matkan ni Gardo. Pudno day taalona, Gardo. Ala, umay kayo ket din ije kusina. Nagluto ak iti naimas a merienda tayo. Lindon, apay adi magasta pay lang dito mon. Gaputad na kahit ko agatangan para ken ka. Anya? Tinasayat, mapantay ti day tabanda. Okay, sikat ni masulo. Kaya't ko anaragsak kang agsubli di mansyon. Iso agatangan tapay di bagbagak para ken ka. Ngam, adun ti ginatang mo para kanyak. Saanan alas kan nga igatangan lakbay. Di kagdanag. Sana may busti kwarta. Basit la ba nagtigatangan ta. Ahawon gayam, italamad law ko. Apay asaan na nakasuot kan ka ti Diamond a kwintas. Ha? Saan ka di nga imbagakan ka nga isuot mo? Tunggal adda papananta. Pasensya kan, Lindon. Napatagday di a kwintas. Isu arumbang laang nga isuot mo. Apaman nga gawit tayo di mansyon. Kaya't ko makita nakasuot kan ka day di a kwintas. Okay? Ha? Ah, Wah, aday ta. Asidagtan iti paggatangan ta. Sapay ko mata magustuhan man ang ti isagot kukan ka. Magusto ak ti panagtimpla di may sa ababonan iti kape. Napugtuan na ti kayat ko araman. Aking kaita. Saan pa'y asimang patdalin doon kandaya na dito'y mansyon? Sa dino nga ta tinapananda. Tinasayaat. Iruar ko ti kwentas manipod iti bulsak. Saan nga mo ni Diana nga addalagayam kanyak ti kwentas asapsapulan na. Wow! Talaga na idumduma ti kinapintas da ito'y akwentas. Agrimat ti Diamond a pendant na. Ay, kukwa kunda ito'y. Isarunok at akawan tinginginaan asing Doña Dolores! Ay, bakas! Ay, ikaw! Apay nga imbuyat mo kanyak tinapodo ta kape. Pasensya kan, Brando. Ay, jaking gagara. Si kantumat ngamin, kinigtutnak. Nagpudot! Nasinit ti kudil ka. Apay ngamin ngay masidag ka. Anya ti masapul mo kanyak. Damagag lang. No nakasangput dan da Boss Lindon kan senyorita. San pay? Makita mo't ngawan pay lang ti may sa kotse ni Lindon. Basta ka di. Anya kamatan? Di nakman kalkalatan ta makikigtutak. Mabit man lang. Anya di imbol sa madagos itay. Imbolsa. Nadayamat. Awan timbulsa. Sa anak abolsek. Tapno saan ko ang makita di imbol sa madagos. Anya di jay. Ay ikwa. Ay awan day chay. Imbolsa kladagos gapota mabainak ang makita. Anya nga min day jay. Apay nagpartak ka ng ibulsa. Ay sika talaga. Saanan arumbang ang makitampay. Ti usar ti may sa babae. No dumten ti sangaili na. Anya? Ay ko. Ag sangaili ak ngamin ita, Brando. Anya nga agsangaili ka. Apay ngagkatawa ka. Nakakatawa ka di nga imbagak ngagsangaili ak. Di nakman aramidin amono, Doña Dolores. Sika, agbinulan pa lang. Ha? Hoy, Doña Dolores.
bakbakitan ka nga graraman. Anyat pagkunkunam iti bagim. Ubing ka pa ilang nga aging gaita? Makitam, di ka makasungbat. Gapot agpaiso ti bagbagak. Sa bali dyan nakita nga imbulsam. Ha? At dayamot napkin ti babae nga gilap. Ulbud ka talaga bakbakitan. Awan pa'y imbaga malimpyo kanya. Magustom ka di dayta bracelet, Diana? Lindon, nangina a klase ti bracelet daytoy. Adun tinagatang mo para kanya. Di mo da kamatan anangina dayta bracelet. Pinapatag, magustuhan. Lindon, May bagay lang unay kan ka dayta bracelet. At nagminar ti kinapintas mo. agyaman na. Kas itinakon, kayat ko nga isuot mo dagita. Agraman jay inted ko kan ka at diamond a kwintas ije mansyon. Anya, Oh, apay akas lanak lahat kay timbaga. At da ka di parikot? awan, Lindon. Di mo lang tanikaskaso ti makitkitam ita kanya. Okay. Ano adapay kayat mo agatangan dito yung mall, ibagamlaan kanya. Awanan. O sige, agsublitan ija mansyon. Mabisinat. Sakbay nga agawit ta. Mapantabit mga ni nginginaan a restaurant. Okay ka dilaan gan ka? Uwan. Mangantapay nga rod nga umuna. Sakbay nga agsublita ija mansyon. Apay adito'y a restaurant tinapili ni Lindon a panganan mi. Daytoy a restaurant tinagtrabahuan idi ni Ruben. Dito'y kami anagam amo. Amo nga tan ni Lindon. Adito'y ti muna anagsinarakan mi kan ni Ruben. Diana, pasensya ka na. Medyo nabayaga kay JCR. O niya, nag-order ka din iti kananta? Saan pa'y? Jakmat nga min amunoan niya ti kayat mo akanan. Inuray ka laangan nga agurdar iti kanenta. Kasta ka di? Okay. Jay ka imasan kan kanginaan amakan ti orderan ta. Kababain mat, no dagiti lang nalaka a klase amakan ti orderak. Lindon? Adda ko matamagakan ka. Anya day ta? Apay adito'y a restaurant tinapilim a pangalanta. Nagadumat ti mabalinta a panganan. Awan. Basta na panunot ko lang adito iti pangananta. Amok kami na naimas ti putahe da dito eh. Gaputa da ituin ti may katlo agundaway nga umayak mangan dito eh. Anya? Maikatlon agundaway anangan ka iti daytoy a restaurant? Wen, apay, adda ka di parikot? Awan mo't kit di. Nagdamagaklaan? Oh, apay ato malangkyaw ka. Kasla saan ka makaid na? Wen no, di mo kayat amangan dito a restaurant. Ibagam lang, tasantan ngagtuloy. Rumarta, ket mangkita talangin iti sabalya panganan. Pasensya kan ha? Kaya't ko timangan dito eh. Inwaras ko lang ti panagkita kitaglaw lang. O sige, mabit lang ha. Mangayabak iti waiter. Amok ngagpadatan a mabisin. Si Mangpuatan Dalindon kan Diana. Nagmalmalom da nagpaspasyar. At ita, imo na abim mabay ti kotse ni Lindon. Kalpasan na, linukatan na ti ridaw ni Diana. Oh, at itan ti anak ko. Imunan nga umay titunag. Saan na bali? Saan anak katrang ka ti ridaw? Lukatan na laktan. Mama,
Ada kamin. Nasaya at anak ko. Nakitak ti kotse ang nagsardang iti batog ti mansyon. Iso nga inuray kamatan nga umunag. Kasta ka di? Huhan iha. Ha. At takabarbaro a porselas ni Diana. Oh, mama. Apay akit kita ang matlatan ti bracelet ko. Kabarbaro day ti aginatang miitay ka ni Lindon ijamon. Wow. Nagpintasan day ta a bracelet, iha. Sigurado ang inginaan manan day ta. Wan mama. Insagot manan ni Lindon kanyak daytoy. Jakmod nam naman nga igatangan nak. Imbagam kumamat kin ni Lindon nga igatangan na. Anya? Kababain mo't kunkwana no ibagak dayta, mama. Anya kumatipagbainam. Kayan ayat mo ni Lindon. Nagsaur ka talaga, Diana. Anya ka din dayta asasawam, mama. Kinalbit mo kuman ni Lindon kat imbagam nga igatangan na kiti alahas. Jak maaramid dayta. Gaputa mo ba inak? Day talabagbagim ti pampanunutam. Di kalamasyanan kanyak. Napukaw lang arudan ti kinabaknang ko. Dinakpay mo nga isakit mat. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Naglakamot lati mang ibaga nga igatangan nak ni Lindon. Kasanun no di na kayat ti gumatang para kan ka, mama. O di pilita magumatang. Ibagam kan kwa na aguraam no di nak igatangan iti alahas ko. Sika talaga, mama. Jak maaramid dayta nga ibagbagam. Jak mabalin adiktaran ni Lindon. Apay akurang dagiti alahas mo, Diana? Nakasuot kan ka ti singsing kan bracelet. Apay di mo insuot ti diamond a kwintas. Lindon, pasensya kan ha. Jak ngamin na isuot. Mabit man lang. Apay atunggal madakamat ko ti kwintas kat kasla mabutbutang ka. Di ka makasungbat ang bag. Ha? Adda ka di parikot iti kwintas? Lindon, Ibagam kanyak no anya ti parikot. Sungbatan na ko ma. kwa, mapukpukaw ti diamond a kwintas ko. Anya? Diyak kaya ti agulbud kan ka. Imparabaw ko lang itilamisan ijay silid mi kan ni mama ti kwintas. Nga napukaw matan. Diyakon makita. Apay nga inasit ganak, Lindon. Anya ti ibagam kanya? Doña Dolores. Amamukan. Nang ipanam iti diamond a kwintas ni Diana. Anya? Nang ipanam kunak. Amok as sika tinangala iti dayjay a kwintas. Ay, diya ka mo day ta kwentas nga ibagbagam, Lindon. Di ka naglibak. Ha? Nang ipanam iti kwintas. Ipudno nga ta ni Doña Dolores nga isu tinangala iti kwintas. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.